Այդ նոր ընտանիքին մէջ, ուր կը մտնէր գլխաւորապէս ծառայութեան համար, ամենէն քիչը Երկանը կը պատկանէր, վասն զի կեսրոջը, աներին, միւս ազգականներուն սպասաւորութիւնն էր իր աւագ պարտաւորութիւնը։ Մարտիրոսի մեկնելէն ի վեր հարսը իր բաժինը առած էր տան աշխատութենէն ու իր տեղը կեսօրը հանգստեան կոչուած։ Հաց եփել, կաթ կթել, ջուր ու փայտ բերել իրեն կ'իյնար միշտ, ու երիտասարդ կինը ագարակի կենդանիներու յատուկ հեզութեամբ իր ծառայութիւնը կը կատարէր։ Ո՞ւր մնացիր, Զարդար, ջուրը բերերդ պիտար թեւեց։ Աղբիւրին մօտը դարձեալ լեզուդ պանդուխտներուն կանա՞նցը տուած ես, հա՞։ Մոռցեր ես, որ տունին մէջը գործը կոյտերով դիզուած քեզի կը սպասէ։ Չէ, մարէ, հերթ էր։ Մարդիկ նամակներ կը կարդային, Պոլսէն լուրեր եկած են։ Լուրե՞ր։ Մարտիրոսէն լուր մը չի՞ կար։ Չէ, հայրիկ, Մարտիրոսէն դարձեալ բան մը չի կար։ Մարտիրոս հոն քարէն հաց կը քամէ, որ մեզի պահէ, իսկ դուն հոս նստած նամակը կը երազես։ Էրիկդ որստակ չի ուղարկեր, դուն պիտի կրկնակի չարչրուիս, որ կերածդ հացն հալալ եղնի։ Տունը դատարկ է, ամուլ է, մանկան ճիչ մը չի կայ, որ սիրտերնիս բացուի։ Թէ շարժուիր, վառարանը թէժցուր։ Մարէ, արդէն վեց տարին կը բոլորի, իրաւ սիրտը չի՞ մղկտար, գոնէ իմանայինք, ողջ է, առողջ է։ Ողջ է, բա ի՞նչ է, Պոլսի լոյսերուն խաբուած է, ատոր համար էլ չի գրեր։ Դուն քո գործին նայէ, կինը տանը պատն է, եթէ դուն ամուր չըլլաս, Մարտիրոսին օճախը կը փլուի, իսկ դուն միայն լացուկոծիկ գիտնաս։ Պատն եմ, բայց քարայն չեմ, հայրիկ, քար չեմ, ես ալ մարդ եմ։ Ամէն կիրակ մուտքի եկեղեցի կ'երթար։ Կիսակործան ու գիւղին տնակներուն պէս շին ու սեւցած եկեղեցի մը, ուր պստիկուց ի վեր գացած էր եւ ուր իր պսակը օրհներ էին։ Հոն, սուրբերու պատկերներուն դէմ զորս լուռ, բայց անաչառ վկաներ կը կարծէր իր ամուսնութեան, իր տառապանքը կը պարզէր ու ջերմեռանդ աղօթքներովը, որոնք յանդիմանութեան պէս բան մը կը նշանակէին, պատասխանատու բռնել կ'ուզէր այս եկեղեցին իր խորանովը, մասունքներովը, բոլոր սուրբերովը, իր կործանան յոյսերուն համար։ Սակայն այս յաւիտեան բացակայ Երկանը համար ըրած աղօթքները չէին փոխեր իր ճակատագիրը։ Մարտիրոս, կը գրեմ քեզի, դէմ չեմ գիտեր, կարդացող կ'ըլլա՞ս սա նամակս, թէ սա թուղթն ալ քեզի պէս լռութեան կը մնայ։ Կը գրեմ քեզի քողտու, սա ձեռքերովս, որ առտուընէ հողին ու ջուրին մէջ եղած են, տարիներ կ'անցնին, ու ես կը սկսեմ վախենալ, որ դուն ինձի համար կը վերածուիս յիշողութեան, որ նորեցօր կը մաշի։ Ինչո՞ւ կը լռիս, Մարտիրոս։ Միթէ Պոլիսն անանկ մե՞ծ է, որ պստիկ անկիւն մը չգիտար տող մը գրելու համար։ Լեզուդ ալ պանդուխտ դարձած է։ Բառ մը գրէիր, որ ողջ եմ ըսէիր, որ սիրտս հանդարտէր, որ կրնայի մարդուն երես նայիլ ու ըսել. իմինս է, պիտի գայ։ Զարդար, գիտեմ, կ'անիծես ինծի, գիտեմ ամէն գիշեր դուռդ նայելիս անուստարութեամբ կ'արտասանես։ Դուն կը կարծես ես քեզի մոռցած եմ։ Չէ, Զարդար, չեմ մոռցեր, բայց ամօթն ինձմէ ուժեղ է։ Ի՞նչ գրէի կոր։ Գրէ որ վեց տարին ի վեր կը չարչարուիմ ու դեռ ոսկի մը տեսած չեմ։ Գրէ որ քաղաքը սպառեցաւ իմ ուժս ու առողջութիւնս, բայց ատոր փոխարէն ինծի լոկ կեղտոտ անկիւն մը ու չոր հաց մը տուաւ։ Գրէ քու էրիկդ, որուն դու յոյսով ճամբու դրեցար, արդ ոչինչ մըն է սա մեծ քաղաքի մէջը։ Կը գրիմ, կը պատռիմ, քազի նորէն չեմ ուղարկիլ։ Ինչպէս նայեմ մամիս, պապիս աչքերնուն, երբ քրոջ մը ուղարկած չեմ ու չեմ կրնալ ուղարկիլ։ Ինչպէս քեզի ըսեմ սպասէ, երբ ինքս ալ չեմ գիտեր, պիտի կրնամ դառնալ քեզի։ Չեմ ուղարկել սա նամակը, քանզի չեմ ուզեր դուն իմ խեղճութիւնս տեսնիս։ Թող կարծես թէ մոռցած եմ, թող կարծես թէ քարսիրտ եմ։ Ատակ աւելի հեշտ է, քան գիտնաս, որ էրիկդ լեզուն ալ փոխած է, միտքն ալ, քեզի ալ։ Ներէ ինծի թէ կրնաս։